rel dingmi tampi ka rel hlan ah tuan ihsin 2024 tuan ihsin kanmah piansin hmuh kan nei. Kan unau TV Sanglam Laitlang i ummi Zoland te pawl TNDF CNO pawl hi ralhrang kan do vivo le cu kan ne vivo ding. Falam le Tedim hi ralhrang a um lo le CNO, CNDF le Zoland nih hi Kawl ralhrang hi an do nawn lo ding. Peng le tlang maw myone a suai in an feh ding i kanmah in rat i buai le ding ti kha ruatnak HPO nih cu a nei cia zo. A nei cia zo ruangah khami hrangah kha tampi kan rak pinsin ciami a um. Tui reserve force tla seh, ralkap tla siseh, training kan pek vivo, kan licin vingvo, ralkap san i cia ding in kan phuai vivo nak tla kha khami si. Midang ralkap vek i si me kan me ralkap kan si ve lo. Kan zum cia vekin CB le a sawmmi Kawlram sung i local PDF group 17 nih Falam an lak. An lak ve ten hmaisa bik ah hi pawl hi hi vek buainak pawl hi kanmah nih kan thok lo mi a si lo ti cu leilung tlun pumpi nih theifiangmi si. An advisor group i an Reverend Satin Lalte Chi Lian Kap te nih Leilung tlun ah phe thei loin Falam ram sung kan thianfai ding, Falam ram ṭhenṭhek kan siang lo ti kha anmah pawl nih an rak thawk i an thawk vekin kha CNO, CNDF spokesperson Ṭinmi Ṭhuat nih tla kha tampi a rel cia. Tumtami nei cia in thil an ra tuah vivo. Satin lal thurel tla ṭha tein ka ret ka rualpi a si, ka ka hngilh nawn lo ding. Ia ti le cu anmah thotho nih ralringnak in pek, iang si ralring ding ti kha in pek cia. Hmaisa ah policy in phia kan pek ding a ngah lo le ralthuam thawn kan nor ding ti kha sathon lalte satin lalte pawl ṭinmi ṭhuat te pawl thusim ah fiang cia zo. Hualngo ram hi kan fate lo. Cu vekin Hualngo ram hi amah lawng i um si lo. Chinland Council tang i ummi a si. Chinland Council Kakuai Wanji le Chinland Council tang i policy a ya fe vivo mi kan si. Kan ram le kan miphun lawng si lo Hualngo ram hrangah kan nunnak tiang kan pek ding tin alan kai in tesa su ciami ṭhe kan si. Kawl ralhrang kan duh lo i kan do i kan zalen hnu ah midang uknak kha cu kan mipi nih tla siseh kanmah nih tla siseh lungwah lungwah kan le khan lo. A cem tiangin kan ṭawhlan ding. A cem tiangin kan do ding. Cunaah ka rel duhmi kan buainak ni 18 zan i buainak ka rel hlan ah Hualngo ram ah miphun kip kan um. Cumi lawng si nawn loin tu cu raltlan pawl tampi Hualngo ram ah an ra. Falam ah tla an lak zo, Falam mi an ting zo, Falam raltlan tla tampi an um. Raltlan an si le mikhual an si le an mikhual sinak kha an hngilh lo a ṭul. Kan hnenah raltlan i himnak an ra hawl i Hualngo ram nih kum li sung a fehpi ciami policy kha rak kan kuat kha a ngah lo. Mikhual an si vekin kha an ra si le cu Hualngo ram ah a ummi kan fehpimi policy le kan fehpimi kan dan vek kha an thlun a ṭul. An ra tlan i kan hnen um i kan hnen ihsin kan fehpimi policy kha khan lo ti kha a cang thei lo. Ia ti le kan fehpimi policy kha ram nih a fehpimi si loin Chinland Council nih a fehpimi policy in kan fehmi si. Khami kha kan hnen ah mikhual in an ra um i an ra kan kuat i tu ah tla CNO CNDF nih an relmi cu kan mipi nih in au. Hualngo ram pumpi a ṭhannak ding i kan fehpimi policy kha khami mikhual pahnih CNDF ṭhokhantu nih a duh lomi pahnih khat ruangah kan thleng thei lo. Cumi kha CNO CNDF nih tah a rak rolh thei rengreng lo. Kan mipi ti ding si le cu khua ta Hualngo ṭhe si. CNO CNDF an ṭhokhan ṭhe cuang lo pi. Kan mipi tin kan vat Iang lo cuang lo. Hualngo ram i khua si, Hualngo ram khua si, Hualngo ram khua pariat ah lei le tatel. Lei le pi khi Hualngo si. Kan thisen zompi, kan tu, kan fa tampi an um. Pawl nih CNO CNDF an ṭhokan lamlam lo pi. An ṭhokan lamlam lo pi. Cuvekin Falam ah tla Hualngo tampi an um. No chungah ka rel ding, Chuncung ah tla an um. Cumi ruangah, Chuncung ah an um ruangah CDF Hakha hnen ah kan mipi si, kan thu in an fe ding kan va ti lo. Falam tla kan va ti lo. Tla an um hrim ruangah headquarter an renmi men tla theithiamnak in kan ti cuang lo. Khavek i an ra fawl kha a ngah lo. A ngah lo i Falam myone a si ruangah ukchuk i pinya i chianma i kan thu in nan feh ding ti kha kan lek khan lamlam lo. Hualngo ram ah ralhrang kan luh hlan ah kum li sung kha pinya i chianma i ukchuk i yang kan feh cia zo ti tiang in kan feh cia zo. Myone sung kanmah kan iang lo ding silole kan feh tlang ding. Kan mipi nih in au iang mipi si. Mipi an ti le cu kan nih tla kan mipi an um ve. Hualngo te lawng um hmanh sehla himi Hualngo ram hi an ta si lo. Khami thawn pehtlai in meeting kan nei ding tiin ca an rak kuat. Ca kha chiatchin an let manh lo. Ziah ti le kan president kha a ngau ah steel pahnih phum in sizung ah a um. Kan treasurer tlawngkai nih Delhi Apollo sizung ah na lungkuai sik in a um. Kan president le hruaitu pawl muahmuah kha nehleh in khual an tlawng. Ca kan let manh lo. Kan let manh lomi kha ralkap inn ah tampi in an ra chih. Meeting kan tuah ding ti kha ra hlah u ka ti. Ra hlah u ka ti. Ca in dan ah tla kha Falam peng Rih ti an in ti. Phuaikhat le phuaikhat a ti hmanh neinak pakhat hmanh an nei lo. Pakhat le pakhat a ti hmanh nei awk kan za awk ton lo le buainak a suak sinsin ko ding. Ca kan in umnak ah a ca kan an keimah in kuanmi Daniel Hrampi nih in kuanmi kha signal umnak ah ka zoh um lonak ah ka zoh thei lo. Ka let vivo ko. Cun tu kan rel an hmang tuk ruangah khi pawl ka screenshot in ka save ṭheh. Ka save ṭheh. Khuathlir ah ongpuai khan thlacamnak, riah ongpuai khan thlacamnak kan nei ding ti. Ralkap thawn ra hlah u ka ti. Ralkap in nan ra si le cu HPO lam nih caan lo le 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 lo cu ka thei lo. Kei thawn a saing lo. I ralkap an in cu inn an ra lo. Khakha HPO nih lennekai khat tiin kan ṭhingchuk area sungah inn aa thawn ra ding kha kan piu lo timi order kan nei cia. Ra hlah aw ka ti. Kuai hlah aw ralkap. No sungah Upa an sinak in ralkap le an upa kiltu full arm in pakha hnak i tam lo kuai kha poi kan ti lo. Ya ti le voi tampi in bum zo. Amah hrampi lala nih tla in bum zo. Falam ah an lak hnu ah Falam i chekan pa ruak phumnak ding an nei lo ruangah rian kum an dil i cun na ah cu ralkap tla panga lawng kan thlun ding ya ti le Azani a lipyuhnak ding in ruak vuinak kan nei lo ti kan rak siangsak tikah mi kha a khoi i a lak in ralkap tampi thawn an ra lut i Peter Thangkurai nih hall ah mithi vuinak ah hall ah mithi vui loin siyung i mipi ah wara phiannak a hmang. Cumi hnu ah hrampi a ra a ra i nan pute pupuite piak zo tiin kawtsei ah a rak lan ralkap tampi thawn. Lan hnu ah lawng in chim. Kan kan nau le ning kham tikah a si le cu kir tiang lawng ka fe ding tiin inn a thawn ri tiang a ra hrim thotho. Kan tam tuk ruangah kha kan piuh mi lo inn thawn kan mipi chingcho vek ka baw i pia ko ding kha ralkap inn a thawn ra kha kan le kha lo. Ra hlah aw ka ti. Midik hrangah Falam ram ah khual ka tlawng, Zahau ram ah khual ka hrawng tlawng, bodyguard pahnih hlei mi mi thinlung dikmi hrangah bodyguard pahnih hlei a ṭul lo. Bodyguard tampi thawn ra tla a ṭul lo ka ti. An duh lo i ra hlah aw ka ti cingin khualtlawng tikah signal a hlo a um a hlo a um ti si tikah kha khakha zan ah an ra chih. Khuasei sakhan ah inn vuak an ti. Khuasei sakhan ah a ummi cu nunau pahnih le mipa pasarih an zaten pakua lawng an um. Pakua lawng an um. Khakha mi tampi in motor pariat le motorcycle 20 thawn an ra. Kan naule nih an rak siang lo an kham tikah Khami i Corporal tluang ah Taingen kana ki ah ke an kap kiak ruang i pu tu tiang hate i feh thei hri lo ke bai ke bai hri mi khakha let ko an thong a thong tu tla hrampi basement si PSO a basement a bodyguard ni si thong. Khi tikah ziangza hmanh tam hmanh sehla kan naule nih an duh lo i meithal tel loin kut in an thawi awk. Cun ah in ambush in in rak bawh cia a hei ti bet Trumpi nih. Trumpi lawng si lo an CNO hruaitu pawl nih an ti. Pathian remruat khami zan ah kha doihkhel ah kan vice president pawl khualtlawngmi kha Doihkhel ah an rak um. Doihkhel le khami an buainak kotsai kha motorcycle in cun nazi hrek hrawng fe lawng si. Khami kan vice president pawl thluntu ralkap 24 an um. Cu pawl kha an kham an buai an thawi ve ten chin an thei i an so chih. An so chih khan ah meithal tel lo i kut i thawi awknak a suak. Cun Zohmunpui kem ihsin ralkap 30 an thleng chih. Motor thawn motorcycle thawn anmah sawn nih an ra nammi si. Kha ralkap thawn inn ah thawn khuathli ra ri ah awngpuai khan ding te ve kha a ngah lo. Zah awknak a um. Kan i tla mipi nih awngpuai khan sak tu caan cam sak tu si le keimah in tuah sak mai. I thinlung thianghlim lomi kha cu kan let kha lo. Tu ah tah inn aa thawn minung le net thawn an phiat ding le cu kan kham thotho ding. Khakha keimah thu si lo HPO nih meeting i an yang an rel ciami order si. Ralkap thawn ral ralthuam thawn paltlang an tum le cu lungwah lungwah si ko. Yang kan thleng le tla kan thleng mai ding. Ya ti le Falam an le hei lak ve i an ning hngal tuk thlang. Falam myu ne A hlan ah Ne Win nih Falam myone ti a rak tat hmat hmanh sehla Hualngo ram hi 1833 isin Hualngo ri Sairal ti rak um ciami si. Ne Win tat hmanmi kan duh lo. Ke an lak hnu in democracy phuaisi pung a chi na thong si phuaisi pung a chi khan upri vekin ti kan ramang ringring. Ralhrang Falam ah um nawn lo ruangah kan tumtami federal democracy kan nih cu kan fehpi vivo ko. Policy tla a dang kan nei lo. Chinland Council i a chia hmanmi policy vekin kan feh. Ralkap thawn thazaang thawn rak paltlang an tum le cu mah Chinmi le Chinmi unau kan si le tla kan duh lo bikmi thil a thleng ding. Kan duh lo bikmi thil a thleng le cu hin ah lawng a cem lo ding. Hualngo ram hi amah lawng i um a si lo. Chinland Council member si cucu pakhat. Mizoram ah tla a thleng ci ding. Kali Kabaw ah tla a thleng ci ding. Cu ruangah an hrangah ti hrim lo kha a thupi bik. An ti hrim le cu kan kham ding. Khakha HPO nih order in pekmi si ko. Oh, thlacamnak kan tuah duh an ti si le ralthuam tel lo civil form in fe seh ka khuanpiu tuk. An pu le kiltu, anmah kiltu, full arm in mi pahra hna khi tam lo an fe kha poi ka ti lo. Tu ah khami thawn pat tet in khami thawn pat tet in CNA tu i Kali Kabaw Kali mi sin sitcawng a rak ṭhumi mualpi a rak thleng zomi ralkap Kawl ralhrang pawl do khamtu ding i a rami CNA Captain Bu Chaing te kha tu ah CNDF nih leilet gate ah fetlang an siang lo zan khat an riak thlang. Kha vek an ti le cu kan nih tla khuathlir le lianhnai an ralkap ṭat ching fe vak an thil ti an fe an vak kan kham ding. Ralhrang dotu ding tiang hmanh in fe siang loin an kham. Taingen rak thleng ding i si Taingen i sin rak kham ding rak khampi dingmi CNA ralkap Captain Bu Chai te tla tu CNDF nih lei le ta a kham. Ka vek si le cu kan kham awk ding, kan phit awk ding. Thanglam Laitlang vek ah a suak ding. Fe thei lonak ram kan kan tato the ding. Ralhrang maw kan do ding. Mah le mah khakha an upa pawl an ruat dingmi thil si. Cun anmah nih an relmi le tlang an au mani ah saṭawm tiang ka feh, a ṭulnak nak ka feh ṭheh. Tlang an aumi cu kip ah mipi inn khat pakhat ralthuam neimi thawn rak suak u, bualte ah kan meeting ding an ti. Kan ti lo an ti thei lo. A rak suak lomi cu khua ihsin kan lo dawi suak ding ti kha an tlang aunak si. Ya ti le kan nih lam cu khat le khuakhat tlang kan le tlang khan hmu awk ṭheh information tlang aumi kha khuakhat le khuakhat kan tei awk ṭheh. Cun ah mipi suak ding i an ti tak cu ralkap le ralkap thawi aw dan cu si. Mipi nih in thawi. Cu ruangah kan mipi pawl tla nan thawhsuah ṭul tiin civil war suak ding bakin kha Peter Thang le pawl nih Thawng Thawng le pawl nih theitawp in an chuah. Hualngo ram ah Lunge pawl hmuahhmuah a paihmi cu kum 70 leng reserve force an si. Hualngo ram mipa hi uniform an nei ṭheh, badge tasei thawn an nei ṭheh. A ṭul caan i ralkap an si ṭheh, mipi an si lo, kan reserve force pawl nih. Kan ralkap mi ṭha tukmi siallam tluang ah kan timi corporal tluang ah an rak thong tikah lapi in tla an va feh ṭheh mai. Khakha mipi le mipi kha civil war suak ding bakin kha an taw an sawh ko. Khakha le si ani ṭha si. Cun CNDF hi CNO ṭawan mu ṭawan khan mu yang tik hmanh ah an nei dah lo. Khavek kha voi tampi kan tong tu lawng si lo. Voi tampi Peter Thang Du Si U Si Chuk maw Si usi chung maw a si lai ah Hualngo ram hi voi nga pinming a pek zo. Ka pa zikzik in kan rak suak ringring. 2021 October thla ah conghoi khomi kha CDF Hualngo ram HPO bawm ruangah tiin Pu Than Sang kha a inn ah thlah tum in voi tam tuk an va ve ruangah um ngam loin Mizoram ah tla ni tu Kawl ralhrang um nawn lo Hualngo ram cozah a ding hnu ah lawng tlung ngam cu hmanh an khua tlung ngam nawn lo. 2021 October thla ah Kawtsai ah Phanak lai an hruaitu Robert an ti pa nih meeting a ko i Hualngo ram rak ding suak ding le CDF Hualngo ram hrang i buaipi pawl kha khana kha nan yang lo le ka lo that the hai ding tiin khokip khop upa pawl kha meeting a ko i a rak hro. Cu lawng si lo Lusei tong Mizo tong in tong hlah Falam tong in tong u tiin order rak pek zo. Le 21 October ni 11 ah CDF Hualngo ram dinsuahnak ding hrangah ning a kai dingmi mi 92 kha Kawtsei ah CNDF Siallam khua in an rak kham i Kawtsei ah khan ah cu Robert kha a to i fe lo ding in kha meithal thawn an rak kham. Tu ah Peter Thang le pawl nih kan zaangfah ruang i kan dintermi nih tiin thu an rel ringring. An zaangfah ruang i ding an si lo. CDF Hualngo ram a rak din suahnak chan hi mi hnakin kan tlai. Kan tlainak tla CNDF kan tuar lo tuk ruangah tla pakhat a tel. Tuni tu caan ah CNDF thawn tin cu mipi hi an thin a sa. Mipi thinlung ah hliamna tuk an nei zo. Kan kham awk sawnmi si. Khana lai ah a rak kham i an rak hromi hi Pu Zuala te, Pu Ro Cang Lian te, Pu Hmun Siam te pawl kha nan fe le cu kan lo kai the ding, nan ralkap fe ding pawl ta tin ti nan fe ding mi pawl kha an rak kham. 2021 November ni 8 ah Singlam khua ah zarhpi ni volleyball an peng lek lai kha CNDF nih hmaisa bik mipi ralkap mipi yang hman nei lo mipi kha ralkap meithal thawn in an rak ko khawm i meithal thawn in an rak chingcho. 2021 November ni 14 ah CNO CNDF i an duh ukatha rak ṭuan dami Robert nih kha Doikhel khua, Khuapui Chip khua, Sial khua, Saek khua kha ralthuam thawn an luh cil ṭhen nan ngam le CDM Hualngo ram nan pehtlai ding, nan pehtlai le ka lo kap the hai ding tiin a rak hro zo. 2021 November ni 26 ah CNO CNDF i an Defense Secretary hlun Salai Pa Piang nih Kawlram sakhan rak um hmaisa bikmi kha i chiatsuah tumin ralkap thawn i Liando kem kha a rak luhcil dah. 2021 October ni 16 ah HPO meeting fe dingmi Mongkon khua le Doikhel khua pawl kha CNO CNDM nih khuathlir in meithal thawn an rak kham i an rak kirter zau. 2022 October ni 13 ni ah na pawl kha Number 4 kan kaimi pawl kha khami thawn pehtlai in PNO PNDF nih kan mi le sa si tiin ralthuam thawn ralong tum in thingcang sakhan ah mi 30 in in rak nor zo. Ni 19 thla hra 2020 ah 22 ah kanmah Hualngo ram Khuamawi khua i Pu Thang Za So kha an lak i an that i tuni tiang ruak an pek lo. 2023 July thla ni 12 ah CDF Hualngo ram laklai operation kan fe the sungah Amah Peter Thang U Sawng in tuvek thotho in ralthuam thawn mi 54 nih in ra lucil i siallam ah ka rak kham. Cun ah tla nan headquarter ah nan ṭha chu ah ka ra ding ti bak Peter Thang rak min chin seh amah ngei nih fung kan biak awk si kan na ngam le ra aw. Main kuin ka ti nung ṭhe ding ka ti. Cu ruangah siallam ah kan tong awk mi si. Cun March nikhat ni ah 2023 ah dai tein a thup tein Ṭiau ah ralkap 27 an ra rak i Ṭiau ah Chin Synod kiang ah khi zung phun an tum i kan kham awk zo kha cu mi tampi thei cia si ko inn kai cu ti kha ti an ti kha. 2024 March ni 23 ah cu silo 2024 March thla ni 25 ah Puibula lam kan fehmi Lailun ah in rak kap. In kap i an tlan ci. Lailun lan khuai ah. Kha ve kha voi tam tuk a si tikah CNDF CNO thawn hi thu ṭha rel thei si lo. CNO le CN, CNO le HPO hi voi tam tuk Aizawl ah an tong a zo. CNDF le CDF Hualngo ram voi nga kan tong a zo, lei le tla tla voi hnih kan tong a zo. Thuṭha kan relmi paohpaoh hi CNO nih a duh lo, a ṭhiat ringring. Curuangah tongawknak ding hi a um nawn lo ah kei cu ka ruat. Thuṭha rel thei lomi cu tongawk rero kha ṭanhnak um lo nain khakha ka thu si lo. HPO thu thu si. Khavek thil tampi kan mipi khami ah kha ka rel lomi ka min chin lomi tampi um. Saṭawm khuai sia an firmi, saṭawm khuai biakinn an siatsuahmi, tibual i EMC biakinn sung i yang kan ti ding keyboard pawl, pulpit pawl an siatsuahmi ti vek a tam tuk tikah CNO CNDF thawn cu kan mipi hi kham a ṭul sawn. An thin a ling. An thin a ling zet. Kha a voikhatnak ka chim thei si sela fung ka hei biak ta ding.